Лӗпӗш евӗр. Ӑна мӗн чухлӗ ытларах тытасшӑн, вӑл ҫавӑн чухлӗ ытларах тарать. Урӑххи ҫинчен шухӑшласан ҫакскер сирӗн хулпуҫҫи ҫине хӑех пырса ларӗ. Ытам тулли телей сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусем патне куҫар. Многоуважаемый, горячо любимый наш папа, дедушка Николай Федорович Суркин. Поздравляем тебя с самым светлым днем, днем твоего рождения. Желаем солнечного света, друзей за праздничным столом. Пусть будет жизнь твоя согрета любовью, радостью, теплом. Пусть все, что в жизни сердце любит, придет на многие года. Пусть в жизни все нормально будет сегодня, завтра и всегда. 30 октября 1934 года в деревне Ибраялы Мариинско-Посадского района в большой семье родился самый добрый мальчик Николай. Детство у него прошло в военные годы. Когда он подрос, работал в колхозе. По вербовке поехал в Сталинград для восстановления города после войны, откуда и пошел в армию в 1953 году, где прослужил до 1956 года. После службы работал в Москве, строил метро. Закончил Петровское училище механизации в Саратовской области и работал на комбайне. В 1962 году переехал в Чебоксары и устроился работать на чулочно-трикотажную фабрику по мастерам. Женился и вместе с супругой Еленой Федоровной на протяжении 27 лет работали на фабрике. У них родились дети. Уехал на 4 года работать в Грузию, после чего вернулся и вышел на пенсию и увлекается пчеловодством. У него сейчас 6 внуков и 3 правнука. Его работой, его трудом можно только восхищаться. Сколько пожеланий скопилось для тебя, уважаемый Николай Федорович. Ведь ты заслуживаешь только наилучших слов благодарности. Дорогой наш папа, дедушка, прими в знак уважения букет сердечных поздравлений, собранных детьми, внуками и правнуками. Ты даришь нам знания, мы тебе дарим любовь. Ты опекал нас, оберегал от ошибок. Тебе в подарок наше уважение. Все, что можно пожелать, всю жизнь оставаться собой, чутким, отзывчивым, искренним, честным и мудрым человеком. С наилучшими пожеланиями дети и внуки, правнуки. Сила, ай, сулак, Мӗн хитре, хирти чечек ҫеҫке ҫурсан хитре. Мӗн пуян, пирӗнпе тӑван юнашар пулсан эпир пуян. Паян эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫынна, юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, хунямана Ҫӗмӗрле районӗнчи Пӗренеш ялӗнче пурӑнакан Вера Ивановна Уникеровӑна 80 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Вера Ивановна пирки чӑнах та каламалли нумай. Вӑл 1939 ҫулхи чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Элӗк районӗнчи Ильянушкин ялӗнче ҫуралнӑ. Кӗҫӗн тӑван шкулӗнче вӗреннӗ, ҫамрӑклах ӗҫпе пиҫӗхнӗ, маттур та ӗҫчен хура куҫлӑ пикене Иван Уникеров яш пӗрре курсах кӑмӑлланӑ. Кӗҫех туй туса мӑшӑрланнӑ. Качча тухсан Вера Ивановна совхоз-комбинатра ӗҫлеме тытӑннӑ. Нумай ҫул кунта тӑрӑшнӑ, каярах ӗҫ ветеранӗ ята та тивӗҫнӗ. Ҫемьере пилӗк ача ҫуралнӑ: Николай, Валентина, Юрий, Герман тата Александр. Туслӑ пурӑннӑ, ашшӗ-амӑшне вӑй ҫитнӗ таран пулӑшнӑ. Пурте тӗрӗс-тӗкел ӳснӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Николай ывӑлӗ физкультура учителӗ, Валентина хӗрӗ ял хуҫалӑх институтӗнче зооинженера вӗренсе тухнӑ. Юрий ывӑлӗ артист. Вӑл Чӑваш патшалӑх филармони хорӗн солисчӗ. Александрпа Герман ывӑлӗсем строительство ӗҫне кӳлӗннӗ. Пысӑк хуласене ӗҫлеме ҫӳреҫҫӗ. Вера Ивановнӑн ачисемпе мухтанмалӑх пур. Вӑл мӑнукӗсемпе ҫеҫ мар, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе те савӑнать. Пурин валли те унӑн пысӑк чӗринче юрату ҫитет. Вера Ивановна питӗ пуян, унӑн 11 мӑнук тата ҫичӗ кӗҫӗн мӑнук. Шел пулин те, паянхи кун пирӗн анне пӗчченех пурӑнать. Атте Иван Михайлович пурнӑҫран уйрӑлса кайни сакӑр ҫултан та иртрӗ. Апла пулин те вӑл малалла пурӑнма ӑнтӑлать. Юрать-ха, юнашар Маяку тата Ледюк аппа пур. Вӗсем питӗ туслӑ кӳршӗсем. Вера Ивановна паллакансем пурте пӗр ҫӑвартанах вӑл тӗлӗнмелле пысӑк чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ тата пурнӑҫа юратакан ҫын пулнине калаҫҫӗ. Сывлӑхӗ ҫеҫ пултӑр. Юратнӑ, хисеплӗ анне, эпир ачисем ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн, йывӑрлӑхра ӑнланнӑшӑн сана пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Юнашар пулманнишӗн каҫару ыйтатпӑр. Эс пурӑнни пире вӑй парса тӑрать, малалла талпӑнма пулӑшать аннеҫӗм. Пуриншӗн те тавтапуҫ. Салампа ачисем, мӑнукӗсем, кинӗсемпе кӗрӳшӗ тата мӗнпур тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, аслӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Юласчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрах пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрах пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрах пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ыр сӑмахсенчен кӗпе ҫыхса парнелетӗп васкаса. Эп инҫе ҫула тухсан ыталатӑр сив каҫра. Ҫепӗҫ сӑмахсем тупса чӗрӳ патне сукмак хывса пӗлесчӗ санӑн кӑмӑлна, йӑпатаясчӗ сан чунна. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи ним те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑхҫӑсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ мастер пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ҫитме васкар. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.